Kinepna gam kagel chim poi. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen ilungthim pumpi le ihinna pumpi in Pathen ana vahchoi utin. Pathen ivahchoina uva ama alunglhaina akipana dingin ilungthim pumpi in na vahchoi khom utin. Ading thei chan ding u hitin. Thanom tah in Pathen na vahchoi taute. Kinepna gam kagel chim poi. Kinepna gam kagel chim, leilung tolna gal gam, hinlai lungkon beipi loiya, bel tange kana gam. keiya. Leilang pon loupi chu kem in, molhoi pahcha jong chu kem inte, amen. Chu kem inte, i hinkho jong hi hung pang loi thei ahi. Hijongle Pakai Jesu keiya. chan Pathen janan ding khom taute. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin tuni tanglou hila lhagao mei ti kou dinga eingansei nau ni 752 chan jong tahsa lhagao damna eipeh uva, amun aphat tah teho muthei a eikoi u Pa Pathen ihi jeh in, Pa Pathen amasapen in thangvahna eipeh uvin ahi. Bible chang mun khat hin sim inge. First John bung 3 chang 8 chang 9 na chu hin sim inge kati. Chonset pan chu Diabol a ahi, ajeh chu Diabol chu atil abul a pat a hung chonse peh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen Chapa hung kilah ahi. Koi hile Pathen a kon chun chonset abol jom ji poi. Amuchi alungsunga aum jeh chun, chujongle ama chu Pathen a kona peng ahi jeh chun, achonse jom thei poi. Athutheng isim nauva Pathen bonchauva din phattheiboh piu hen lang. Tuni hi kimanchahna ding u program simlhahna inei kit kate. Tunia taona eilamkai pi ding u hile Upa Mangneo hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpi ding u hi Nu Hoineo, Nungah Momoi, Pa Thonglen. Amaho chenga kona Pathen vahchoi la inei ngailhah ding u, Pa Thonglen hi shooting Pu PS toh anei hon ding ahi. Hichu kahetsah hi intin, ipi le amasapen in taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei kit u hite. Tuni chan geiya Pathen in eima mimal a hen lang, insunga hen lang, inam sunga le phattheina tamtah simsen lou eipeh jeh uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, aban le counseling hi tunia anoi langa chelha jing ahin, chong hi kitup keicha Pathen in eimapuiya lolhing tah a kitup keicha chelha a, lhagao mangthai ding kigeldoh theilou hon kigeldohna inei a mi tamtah pengthahna nei theina ding toh taonan kom u hitin, chulai counseling a jaolou, inam sung uva lhagao mangthai ding jong tamtah um nalai ahin, chu jouse jong hi taonan geldoh utin, chukit le amaho jong hangsan tah a ihin puilut theina ding u, amaho jong lhagao a pengthahna ineisah theina ding u toh Pathen koma taona mang u hitin, achaina kahin hapbe nom chu, Christa sepai hangsan galsat dinga Pathen in eikou u ahin, chu jong hi ikibe jing theina dinguvin Pathen koma taona ana nei utin, program tiho jong lolhing tah a kitup keicha ichai theina dinguvin, hicho cheng sese ding chun taona tuni bonchauvin ana mang u hitin, tao chaina chu Pastor Thangneo vin ihin neipi diu hinte, tuni bonchauvin taona ana mang tau hite. Amen. Hallelujah. Tunia jong Lhagao mei tijom kit dinga, guitan louva eingailu pau nahenga, guitan louva taokhom le Lhagao mei tikhom dinga, tuni nikho, nikho 751 neipuilhung kit jal uvin namin theng kathangvah uve. Insunga tao ding, taona lamkai ho jouse le namithengte kahiuvin. Insunga nalhachanu le ataokhompi ding ho ahin. Innoiya Pakai nalhachapu councillor pa le akimanchah khompi ding ho ahin. Tuni nikho in kanampi uva naloupina kamu be nau nikho hi a, huhhingna kibena nikho hi kit a, Lhagao mitlhi a Pathen nachaten Lhagao gal kasat nau hi, nalenggam kakehlet uva, Satan lenggam suhchim bena le Pathen tuni nikho a jong nachaten Lhagao lama kalsang sena, tahsan kibena, khat le khat kingailutna nasatah a kalah uva hatah a pun theina dingin napanpina, nakithopina ngaiyin, Lhagao mitlhi in thumin, nakhut a hung kilhanin, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Tun phat aban ana chal u hitin, Pathen vahchoi la eisahpi ding uvin, amasapen a Nu Hoineo, aman Pathen vahchoi la einsahpi uvitin, aman einsah jou jou le, nungah Momoi, athumna Pa Thonglen, amaho cheng chu banban a kilhah dingin, amaho phat kahin pe. Pathen vahchoi la sa thei dinga damna mantam tah te ho eipeh a Pathen kathangvah in. Tahsa le lhagao a kakilungmon jina le kakilhamon jina la khat hin sa inge kati, katonsot gam a ti chu hin sa inge. Hello, hello. Mipite jouse sunpha. Pathen in eingailu uvin, tuni phat chan damna eipeh jiuvin, amasapen in Pathen kathangvah in, kahet khel lou le, lasa kona ima sei phal lou ti tabang a kahe. Ahin, tunia hi Pathen loupina khat kaphondoh nomin. Ningkum October, Pathen Lhagao in eihung vil nauva, Pathen Lhagao, eiho leiset mihem lunggel asan val jeh a, anohna. Hiche chung chun keima phondoh lou ding kati hin che. Eitia jong phondoh lou dia kagel le, kalungsunga hin ikinoh in, khangdong tamtah dia phatchomna um ding ahi ti hi kalunga aging jingin. Pathen Lhagao ahung noh a, eiho leiset mihem lunggel asan val jeh chu keima mo kakichan in. Hiche aphon ajinga chun ni sagi an kangol in. Pathen koma kataovin. Ka mihem lunggel u asan val jeh hin ngaidam uvin lang, eihung vil kit uvin chule keima mipi thakhel in ni sagi an kangol a katao ding hita katao. Ni thum chan chu hah kasa mama jingin ajeh chu kei jong damlou kahin, lou kaneh ban laitah. Kei hi kalungvai ji, kathisan hi chao ahin, kapena kona jong dam, mi veise tah kahin. Chuchu kakivetsah a jan hi ajinga Pathen thuphon um paipai, lou kakichoh panpan kaneh jom ding ahin, chuchu neta louvin Pathen koma hitichun ni sagi an ngol in kahung taovin. Chule keima kaneo a kona lasa thanom kahin, Pathen koma point number 1 na kataona chu hile, Pakai, nakamchanga naphondoh la, keima lasa kahung kipatna ding, foundation kipatna dinga, nangma in nakamchanga naphondoh la hi neisah sah ding hi, keiman ima kasei lou ding, nangman neigonpeh ding katile. Hiche hapta mama chun, Hepu, Pathen in alungsunga na ahin tungin, la ahin pe pai in hile Pathen kathangvah in. Chule Pathen ding hin ima bolmo aumpon. Gangchal a jong itaonau lhunsah thei hijeh chun eiho jong kinem lal pou tin. Niseh a ikalson u athon hilou ding ahi tin jong kahin sei kit e. Pathen thangvahna dingin, U Tracy in asah Kangailut Kachate ti Pu PS Mama in asem hin sang e. YouTube a. YouTube a chun bet. Loupi chungnung nahi bou, keu ngai u hepa. Hatchungnung, loupi chungnung, keiho Pathen, ka thangvah chim thei pouve, ka vahchoi chim jou pouve. Van khopi ka hung lhun man un vahchoi jing ding keiho na mite. Jing ni nau sangin na hoi jo, sun lai nisa sangin na vah hoi jo. Loupi chungnung nahi bouve, keu ngai u hepa. Pathen kithangvah hen, ka kipah e. Sim jing. Tuna la kisa ding hi, Pathen thuphona verse 55 na chu ahin a chorus ahi. Hijeh chun conduct pan in simdoh pi le kipah inte. Kija thei na mo? Anung lang khu kija he ti ve. Hello. Kija tam? Kija lou? Kija tam? Kija ta na lang. Kija he ti ve. Hello, kija tam? Hin simdoh inge kati. 55 na. Ajeh chu aman ama hina jouse apeilhah a, ama a kisong louva keima eibel a, keima eison joh jeh a keiman ama katun ahi. Aman angailutna chanchan chu keiman katundoh a, aman angailutna chanchan chu keiman katundoh ding ahi. Ama jeng bou hilouva, aman angailut mite ho jouse jong chu keiman katundoh ding ahi. Hello, hello, hello. Nute, pate ho, hung ding thei thei. Nei hin din uvin lang. Tua conduct pan ahin simdoh chu ahin, hijongle kahin sah pai pai jing hon dei tan e. katun ding. Ama jeh bou hilou amite jong keiman katun doh ding ahi ti Pakai Pathen in asei e. Loupi chungnung Immanuel Pathen, nang bou thangvah sim jou lou nahi. Kavahchoi jing ui Hepa Pathen, Israel te dia gamtep kapeh bang nangho dia jong gamtep kapeh diu nati jal in thangvahna kapeh uve Hepa Pathen. Ahina jouse apailhah a, ama kisom lou keima ive. Keima eisom jeh a keiman ama katun ahi. Aman angailut chan katun ding. Ama jeh bou hilou amite jong keiman katun doh ding ahi ti Pakai Pathen in asei e. Aman angailut chan katun ding. Ama jeh bou hilou amite jong keiman katun doh ding ahi ti Pakai Pathen in asei e. Pathen in iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoi la ngai tahtah in sahpiu nu Hoineu ahin, nungah Momoi, Pa Thonglen, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tun phat aban ana chal u hitin, tunia taona eilamkaipi ding Upa Mangneo, ama Pathen phattheiboh chang puma, te achaichan aman ahin lah ding ahitai. Hello, hello. Amasapen a, tuni nikho chana Pakaiyin chilai taona eiphudoh peh u tanglou beh a, kalsong jing thei a um ho, ka insung mite ho, Jesu Christa jal in ka ngailutna salam kahin bol e. Tengle tuni ni 752 chan gei Pathen in eipui galkai jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Hallelujah! Hallelujah! Kipa umin tuni kei jong phat mun kahung changin, chilai mun a hi kimuto uva le, mun dang a hi kimuto le, i umdan toh akibang pon, anop dan chu na. Kei jong kahung lou uva online a kahung jao ji chu, ahivang online a kahung jao uva le khun kalungthim se chu ipi ti ham. Thu kisei ho khu kangaidoh sanga nangho umchan hi kahin otchatna pa hi sangin tin na. Kathangmo seh seh chu kati. Hichun niseh a chilai a kalsong thei ho hi, inam pumpiu thalheng a kalsong hijongleu chun, nangho chan ding hi adang jouse sanga tamjo ding hin na. Lhagao lam thudoh la otchatna um lheh uvin, mailam a jong thase lou beh a pang jing dingin Pakai minin ikitem uve. Pathen hi inam chung uva hi, inam chung uva hin alunglhai nadem ti hi tuni hi giltah in nagel leu hen. Pathen hi vantil gilou ho, tengle Pathen amatah kamchanga ijah ho hi ivet a hile, nam pumpi chunga hi Pathen alunglhai ding hi tahsan aumpon. Ahinla hiche lai muna taokhom ho chunga vang Pathen alunglhai ti chu ija uve na. Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu nampi chunga jong hi Pathen alunglhai tei teitei ngai hi chu, ka insung mite. Tunin eiho chunga Pathen lunglhai chu kisipchah kheh utin, kipapi utin, lungmongin umpi leu hen phakit lou ding ahi. I nam pumpiu chunga hi Pathen alunglhai teitei ngai. Ajeh chu i nam pumpiu hi Pakaiyin angailut ahi jeh a chu. Nang le kei chonsetna agilou pen namte hihen lang, Pakai angsunga dinga aseichal pente, alungtah pente chu hijong leu hen, Pathen in angailutna eichulnam jeh uva chu, ama thupeh le ama ngailutna hong sunga i nam pumpiu i um theina diuva chu pan nasatah la dinga hi i kigot diu hin Pakai minin temna kahin neijin. Tua i taona item i nei masang uva Pathen thu a i ga kitilkhou uva taona a i tosot theina diuva kahin simphong nom chu Number bung 21, chang 1 a pat chang 9 sung hi i ga gelkhom diuvin ana ngaito hitin. Number bung 21 sung ahi. Chang 1 a pat na chang 9 sung hi sim leu hen phat sot lut intin. Hiche lai kikah a thilsoh hi Israel te Egypt a kona Canaan gam ahin jot teng le nailam cha Canaan gam agaldoh uva alhun kon chauva thil lhung thilsoh ahi. I nam u jong Pathen in eihin pui uva, hichan a eihin pui u. Tu dinmun chan eihin lhun u. Chua kona hi Pathen in ama kamchang sohsa ho, i nam sung uva dinga tohgon anei le, atoh ding ho le, i nam pum tohpi ho hi eihon jong Israel tahsa lhagao va hi galdoh jing lai hi jeh uva hi, tunia hi hiche lai mun hi kaga seidoh nom ahin. Israel te lah hin Pathen alunglhaina sangin alunglhai louna hi atamjo. Israel te chu ijat in Pathen lunglhanna sudoh u jongle, Pathen in ajem in, gal akoudoh pi jin, agamsung uva natna jat chom chom alansah jin, amiten ama ahin bel teng le, Pathen alunghanna jouse asumil jin, amite a dingin athilgon atohgon chu tanglou beh in, lam ajotpi e ti chu Bible a imu ahi. Ahile hiche lai mun tah a isimdoh nau, tua Bible chang kahin simphong na hi, Number 21 a pat na chang 1 a pat na chang 9 sung chu isim a ahile, Israel te lah a Pakai alunghan jeh a, gulsi hangtah khat alhalut thusim chu akisei in ahi. Hiche chungchang thu chu eiho inam sung uva Pakai in na atoh dan toh Israel te chunga thil atoh dan hi ilepto uva, Pathen in amaho chu tahsa kanam mite hi nangho vang lhagao va kachate nahiuve. Angailutna atepa alepto kah hi veleu hen, dihmong hinam, natahsan hinam, nalungmonpi hinam? Pathen in Israel te Egypt a kona Canaan gam ahin pui hi, ama calculation chu, Pakai in ama calculation chu, Bible scholar ho a kona teng le Bible a imu dungjui a isei u chu, ni 40 lut dinga calculation Pakai in abolpeh e. Ni 40 dinga alhunna diuva Pakai in calculation abolpa chu, amite in akaihoi pau, hiche gamtep gamlhung dinga ateppeh pau, hingjing hatchungnung Pathen asuh lunghang ji teng uleh Pathen lunghang a, hiche ni 40 ding chu Canaan gam alhut diu chu thupi louvin, amite hon Pakai amuchet doh ding chu athupi jeh a chu Pakai in calculation chu akhel kit a, ni 40 ding chu kum 40 alutsah ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu tunia nang le kei in jong, tahsa lam Pathen phattheiboh ichan diu ho, Pathen in achenga eiphondohpi ho hi, thanop val jeh hama, mo lungmonpi a chu, Pathen in eitoh toh dinga eingensena ho sumil khoma, hinkho mang jong kium ahi. Hiche ho kah lah chu hinkho chu nam pumpi chun ichat vei teng uleh, Israel te Canaan gam jot banga chu eihon jong, lhagao va Canaan gam ijot nau hi, teng le tahsa lama jong Pathen in phatthei eibohna diu, thil le lo, ijakai mun le mol ho jong hi, sottahpi ijot theina lai. Hia chung jai sei bang uva chu, thubul a in sei bang uva chu, hiche lai muna taona meitih konga che ho chunga vang Pakai alunglhai. Ahile tunia nang le kei lunglhaina vang chu hichena eipui ui. Eipeh diu chu eipeh teitei diu hi. Ana ahinla asot apal chu nang le kei khut a um ahi bouve. Hia chu inam pumpiu chunga hi Pakai alunglhai teitei angai ahi ti imu uve. Ahile Pakai mipa, Pathen in angense, Egypt a kona puidoh dinga angensepa Mose amatah, Pakai mipa tah jeng jong chu kipal ahi. Alhun kon uva. Ipi ti kipal ham iti ahile, Meribah mun alhun a chu Pakai in amite dangchah a twi ngaicha a, ganchate ho jong twi ngaicha a um a chu, Pakai in Mose jah a chu, hiche songpi a konin twi koudoh in ati ahi. Pakai in twi chu koudoh dinga asei ahi. Ahinla chuti chanpi chu Pakai in Mose chu ahin kithopi a, ijakai a thilbol theina ahin peh chu. Mose vang chun Pakai thupeh instruction chu thucheng, acheng chelele chun angaito tapon. Hichun aman twi chu koudoh tho talouvin, atenggol in ajep tai kiti kija chu na Bible a chu. Tenggol a ajep chun Pakai thu apalkeh tai, kou ding chu kou louvin ajep tho tan ahi. Ahinla Pakai in ama jep le kou a chun angam pon, Pakai in aboipi chu, Israel miten twi aneh diu chu Pakai in aboipi ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh a chu Mose chun Pakai instruction dungjui chun chon hijongle, ajep tho vang chun Pakai in twi ape thotho ve, Pathen thangvah in um hen. Ahinla, Pakai in thupeh anei napa, amipa chunga Pakai alunghan tan ahi. Hijeh chun nangin vang Canaan gam chu nagalmu ding ahi. Amun vang nalhun jou talou ding ahi ti chu Pathen in achunga thu atankhum chu. Hijeh chun kanam mite ho tunia hi lunggil tah a igel diu ahi. Haolhacha natong ho henlang, haosa upa henlang, nam sepai ho henlang, tengle CSO jat chom chom hijongle, hiche nam hi Pakai in alhen nam ahi. Tengle Pakai in lhagao a dinga acha tia aphondoh nam. Hinge vannoi pumpi chu sochatna kot lentah ahong nai. Ahinla vannoi a chu ama loupi aphondoh ding tengle Pathen in mihem mama amanchah ahi. Hichun khanglui chun Israel te amangchan, lhagao khanga hi nang le kei eiho nam hi man dinga hi Pathen in eimal ngim u process che laitah ahi ka insung mite. Hijeh chun tunia hi hiche nam hi nang le kei kichepna ding, nang le kei in inop nop a ikaihoi thei nam ahi tapon ahi. Anei khat aum tan ahi. Hiche aneipa instruction dungjui le ngaichat le ngensena dungjui a hiche nam hi ikong hi itol lou uva le, atol ho jong bungbu ding, tengle atol mipi jong ikibungbu tun thei u ahi. Hijeh chun lunggil tah a hiche thusim hi ingaito diu. Ahile kum 40 sung chu Pathen in Israel te alhonpi a, manna ahin vah a, galmite a kona jong ahin huhdoh a, hitia chu amite chunga hi, amite Israel te chu Pakai koma kitah hijongle, ahao, apuijing pau hatchungnung Pathen vang chu Israel mite chunga kitah tah in um jinge, Pathen thangvah in um hen lang. Hinla Israel te chu achimchah tauve, Pathen in phatthei abohna ho le, Pathen in akaihoi dan, Pathen formula ache dan ho chu achimchah tauve. Hichun manna Pathen in avah ho chu atui louvin asei tauvin, complain abol tauve. Pathen in angense Mosi chunga jong akiphin tauve ti chu Bible a imu hi. Ahile ajona kei amaho kiphinna hung san chehna chu ipi ham tile, Canaan gam chu la galmu tau. Ahivanga chu la, hiche chena dinga chu apel diu, mun chom chom apel diu ngai. Ajeh chu adeh deh a Edom mite chu galhat te ahiu chu. Edom mite chu amaho Edom gamsung chu apal uva ahile, naicha a keng lama lhung pai thei hi chu Canaan gam chu. Ahivang Edom mite chun Israel te chu hiche lai amaho gamsung chu ahopasah nom talou chu. Ahopasah nom lou phat uva chu Aqaba kiti twikol chu ajui diu ta chu. Twikol chu gagamla hi chu Canaan gam lutna ding chu, apuilutna ding chu sao chu. Hiche va chun Israel te lung ahung so pan tan ahi. Agalmu, Canaan agalmu, ahivanga che lhung pai thei lou. Hiche langpi a Pakai in avel dinga instruction apeh u chu, amaho lunghanna, tahsa mihem lunggel hi hung sanga, hia chu hung kiphin pan u ta chu. Pathen ahin taitom uva, Mosi chunga jong hung kiphin uva. Tengle Pakai in manna avah u chu chim kisa uva, aneh u chu ipi ham, tahsa en ham, lhagao en ham jong tu sumil khop a, hinkho man uva Pathen ataitom uva, Pathen mipa chunga jong hung kiphin u ta chu. Hichun amihem hinauvin, Pathen ahin deh tauvin, amaho calculation a thil alhun lou phat chun, Pathen in ipi bola hiche Aqaba twikol lampi chu jot dinga chu Pathen in agon ham, ajeh apol jong akhol tapouve Israel mite ho. Hitobang chun eiho nam mite jong Pakai in eipui dan ho le, a-o a ihung vilna ho jong hi, ocheng hin ipi kisei ham, ipi ham atup, ipi ham atarget u, hetalouvin eiho calculation pa, tahsa lama calculation, eihon i calculation u chu, i Pathen u chu loupi tah a hung ding, i galmite ho chu atha chimit ding, eiho chu leng alam khat le, i dei u. State ho chu ipi diu, separate administration ho ipi diu ti chu eiho calculation hi chu. Ahivang Pakai in Israel te Akaba twikol apui koi tabanga chu tunia nang le kei jong hi Pathen in aw cheng hi phatecha ingei ahile, phattheina lam chom chom gonna chu, ahivanga thulhon khat na hi sei ding hitale, Pakai ama mission hi, eiho leilam hi buipi louva, van toh hin kiguijop dinga hi Pakai in hung kou bou chu tu chunga hi. Vangam ngaina inei thei uva, vangam ngaina inei thei uva, leilam boina hi buipi talouva, van mite toh leiset a jong chu ilhat khom theina diuva chu, ihinkho hi thenna hinkho iman diuva Pakai in akou chu. Hia chu nagamsung sutheng tauvin ati chu, igam u tahsa a, hiche leibeh leichang ho meimei hi asei hilou pi chu. Achunga cheng atong ding ho lungthim athen ding jong chu Pakai in adei hi chu. Hiche chu aum teng ahile, igam u sutheng ding hita chu. Tunia nang le kei lungthim athen lou jeh a chu, agamsung chu ijat in bol jong le hen phachom hi ve ta. Asunga chat le ho atong ho chun, itobang muchi katu ding hei katu lou diam, hetthem theina chu lunggil a chu aum teng le, achama igam u itheng ding chu Pathen thangvah in um hen. Hiche chu Pathen plan project hi a, hiche van mite toh chun ikiguijop sah uva, leiset a jong chu van mite toh, seraphim te toh Pathen vahchoi khom dinga phalna chan eipeh u chu, Pathen thangvah in um hen. Hiche chu ibuipi uva, van lang hi buipi teng ihet lou kah vang hi, inamsung hi leiset jong hi pah banga lun ding hi chu, Pathen thangvah in um hen. Hiche chu Pathen plan chu. Israel te jong chu hiche chu hi chu. Israel te jong chu hinge amahon Canaan tahsa a Canaan gam chu agaldot u chu. Pathen in vang lhagao va Canaan gam a chu apuilut kit u ding bou chu. Ahile tunin ka insung mite ho, inam hi veleu hen. Lhagao thuphon in jong asei, vantil gilou hon jong asei hi, nalou chal uve tiu chu na. Lou chal mong mong te nam vang chu hiu chu. Thil dang dang a in kisei hi jong le, kei vang kagel chu, aneo pen a kasei chu. Inam u hi, Pathen thupeh jong chu seida te diu te. Tahsa lam thudol meimei jong. Inam u hi, traffic rule meimei hi jui toh leu hen na. Inam u hi kisel ve ta. Ilou sal dan u photchet nei chu. Traffic rule meimei hi jui toh thei leu hen. Nam sunga kiselna lentah um ding chu. Kahi che keiho kai kalhai phat le kaphun phun jing, ka inneipi ni pho pho jing ji chu. Ajeh chu kapohnat ji chu. Traffic rule jong hi jui thei lou chu. Gari khun dan anei hi chu, Indian traffic rule aum e. India te chu veilanga kiche hi chu, side hi, jet lang hilou pi. Ahile, mun ong jouse a chu gari pelna ding hilou pi, side um hi chu. Eiho te chu mun ong ong laiya che te hiu chu. Na, rule hi hijongle. Eiho te a dan phachom behseh lou pi chu. Gari ahangsan papa chu hat ding ji. Na, alungchang khoh papa chu. Ahangsan papa chu machal ding hi ji. Ameisan ho chu nunga um um kum ding ji. Traffic rule, eiho a hi chu. Eiho Kukite traffic rule hi. Abana chu ipi ham tia le, gari len le gari neo thu umlou. Gari neo chu mo jongle, gari len khat na kakisuhkhah le, gari neo chu, gari len chu themmo kichan ding. Na, eiho traffic rule chu. Indian traffic rule in aphal lou pi chu. Lampanga chu Shaktiman khat chu ana kingah jongle, gollhang chapang chu akham jeng ma agabo jongle, Shaktiman neite liu ding. Eiho dan chu ipi bola cha gari nangah u ham tina hi chu. Ahile metro city la hon a, gamdang a hon kache leu chun, vo, gari khu alom changa, nga hon te tuia, akitol bang va, kitol ahi chu. Speed jong kibang chan a che, thakhat chan a che, min a side kihet, alampi kihet chu, koima boi behseh lou chu. Eiho la hi, boi ahi chu. I lampi hi kipot jol pang hen lang, lampi hi tuchung Modi hung chun, ijat ham khat keh be hen lang hile, i thi gam mai thei chu. I dan u hi na, i ti chu. Ahile aneo pen a sei, chu chu ipi ham tile, mi lungtah te, dan le mol umlou le jui lou te, Pathen in thupeh nei jongle hepha lou te, ama thupeh a chon te hiu chu. Kasei chu la, khatvei jong kasei ta chu me. Gari katol le, kamasang lai mi khat vat tan kat chu sah langa, jet langa hung kinga. Hita kilhei chu. Old Bazar la chu gari len chu sah langa chu ngah di tho na chu na. Ato masanga, chila in vel in ti an pel he. O, kabo kha di chat. Kei jong lai kape, a brake kamia kit ta kakinga. Kei jong kalunghang behseh a kada doh chu. Angol nei ong. Chailai beh navah ding chu la kati. Chailai umlou, kiti nopsel chu. Ama mo kichan lou chu. Them kichan. Aboi dan chu. Ahile kisukha hon taleng. Kei chu kamo ding ta chu. Ahi chu ama chailai umlou jeh a chu ken kahet them ngai dan chu. Chite chu hiu chu. Indian traffic rule chun gari neo a che ho helmet kikhuh ding, iham te accident um a le ama chu sohcha ding, damdoh ding, genthei a um ding ti nei chu. Helmet kikhuh loi ho. Police ho kichat jeh a kikhuh. Idam theina diuva kikhuh hilou. Lamka police station paltan na mei mi dang a helmet kikhuh. Na. Hite chu hiu chu. Ahah dan dan chu. Hiche mai mai hi jui to leu hen, ina mu hi. Kikhelna lentah um inte kati chu. Ikijot dan dan hoi theilou chu. Alunghang sa kichi na. Gari hon jong kija theilou. Gari hon imel a lunghang le. Na. Gari nei a sem ho hin ahon chu kivenna dinga, kihettona dinga sem ahi, ka insung mite ho. Kiphinna kichouna ding ahipoi. Tuibunga mi khat, ai gari neo in pel chu kei. Kiphalam tah ka me chu kei vang hon kaha me ngam lou hi ho lai. Olcha khu pet, pet, pet kati ji. Olcha cha kachup ji chu. Olcha cha kaga chup chu lunghang in tin. Hon na me ti dan chu. Ai ta hui ve na thei hi. Ai ta hui ma thei le. Hilanga chu Shaktiman khat kinga chu. Akhat khat ti chat. Khen kha le kei ngo kit ve. Nang ji ne ti kit. Te chu. Kidang ai chu. Hita chu lungchang lunghang puma gari kilhei gen chan hin tin. Ivet na le lungdon don um vang ki um ta chu. Vantil gilou hon lungdon nom e ti oimo de. Ai mo mo. Kidang te. Hitabang chu Israel te jong. Ahile Israel ten Pathen angsunga chonset abol doh chu ipi ham tia le, Canaan gam alhun kon uva chonsetna khatna Mose douna thu asei u chu. Ibola neh le chah tui beina gam hilai a hi thi gam sah dia, Egypt a kona nahin puidoh ham? Hitobang neh tui mo hi kachim behseh tauve tiu chu. Pakai in manna apeh u chu, chim kisa u chu. Tunia Israel ten, hiche laiya chu, manna Pakai in apeh u chu, oivana ding meimei apeh hilou pi chu. Hiche manna chu vantil te an jong hi chu. Vantil te an hi a chu an aneh, hiche an chu aneh uva ahile, dam jong dam thei u, tahsa jong hat u, vantil an ahi jeh a chu kati. Ahivang amaho chun tahsa an a hegel phat uva chu, anop nop adu du aneh nom u hita chu. Tahsa lol lang jing agel phat uva chu, manna Pathen in avah jong chu chim kisa u chu. Hia chu Pathen ataitom uva, adia Mose le Aaron koma kiphin uva, Egypt gam hi koma gamthip lam ham, Egypt gam ham khat le, hiche lai gamthip ma hi, thi den dinga hi neipuidoh ham tia kiphin uva. Mose le Aaron chunga chu, "Ei, nangnin Israel mite tamtah nathat tai, nangni jeh a hi mi thi ahi, lamkim lah hi mi thi ahi," tia hi Pathen ataitom hon chu. Ahivanga, Pakai in ipi asei em? Pakai in vang, itobang in taitom u jongle Pathen in a mission chu Canaan gam lhut teitei ding ti chu Pathen kitepna ahi jeh chun, amite chu ijat in kiphin u henlang, Pathen lunghanna thei tamtah seidoh le, ngailut Pathen vang chun amite kiphinna in phu alapon, damsel a Canaan puilut ding chu Pakai in achepi. Amabou alung aheina diuvin, gotna ape ji e, Pathen thangvah in um. Tunia nang le kei jong Pathen in, hiche agam Pakai in tonsot gam lo ding le van gou lo dinga eikounau hi. Hiche hi leiset a jong Pakai toh kiguijopna hinkho iman theina diuva, Pakai in mun phalai jong eipeh uva, hia chu nagam sung sutheng tauvin tia thumop eipeh u hi, giltah a gel phat hita chu ka insung mite ho. Mun phalai tah eipeh uva, gamdanga che jing ho chun ihet diu ahi. Manipur itiu le, tua hi kisei nom talou. Eiho thinglhang gam hi veleu chun, phai sunga toh jong akihi e. Tui theng, tui hoi, tui pha, hui theng eipeh uva, thingna louna toh chengkhom dinga Pathen in hiche lai mun phalai tah eipeh u chu. Tunia hiche lai vengtup dinga, gam le go vengtup dinga eipeh uva. Hiche eiho ichen phaun, gam le go ho hi Pathen lunglhaina hi ventup teng ule, idam jong idam thei diu chu. Tua hi ve tong o. Pathen in eipeh ngensen ma kium talou chu. Green Kuki te hivo, Green Christian hiuvin ti chu Pathen hin. Ichen khom Pathen in eingensiu chu la. Vetong o tua hi, khal, phalbi hung hile na ve leu chun. Hiche lai mol long, mol la hung kihal gam ta ve ta. Ipi jeh a kihal ham tile, sagol nou khat dal mei mei jang chu, agamlang jouse kihal chai chu la. Hila he. Lainat um ahi chu. Ahile hiche koi mopohna hitantem. Kei va kathang tom tho chu. Thingphung kophung khat lentah hung tina chu phat ijat lut ham. Hiche thing chun tui eipeh uva, huitheng eipeh uva, igamsung u vat jin jen a eikoi chu thing hi chu. Ahile chong chu kikel doh lou peh a, sagol nou neocha khat vah le le chu, veidohna chang. Hiche chu iti ba Pathen lunglhai ding ham. Ahile agam jouse chu kihal chai phat le, igamsung u sa a, huitheng le kine talou va, umdan chu. Eiho le eiho ki-engbol hitau chu la. Hia Pathen in hiche mun hoi mun pha eipeh u hi, iti chin phat diu ham ti hi, lunggil tah a igel diu ahi. Tun tulai tah a mihon eisei me, eisei be u le, eihon jong inam uva nasatah a ibol. Nei tam na. Chi phat te sa igel pha hita chu. Tun vang. Pakai na gamsung chu theng tauvin ati chu. Pathen in bol uvo ati chu. Bol teitei dinga lha asei chu. Nang nabol lou jong le ama kipan thotho ding. Na gamsung sutheng uvin ti chu. Ama thupeh a chu, ama thupeh dungjuia isuhtup diu chu Pathen in anei chu. Nasuhtup lou vang le Pathen in agon tho a, kisuhtup thotho ding. Haolhacha hon la ima kiha sei thei talou. Agu a hi officer tah hilou vanga hi business relationship inei u chu. Pahcha lei bol ho toh houbung lamkai ho hi. Open tah a iphon lou vang uva chu relation inei u chu. Ajeh chu a farm bol ho jong houbung lamkai ho ngen chu. Houbung member ho ngen hile hei. Ole houbung member lou ho hai le la ho. Houbung membership, permanent membership la ngen chang hi chu. Langa lou gabol ho. Soma khat ahin pe uva phatecha, muchi chu ga ahin so uva phatecha, sum ahin so pou le, sum chu ahung tam lut pou le, apha asah u chu. Amaho insunga, Pakai, kani lei lou ho phatthei boh in tia itao lou thu bou hi a. Ilungsung uva chu, ikijop gui jop thotho chu. Hiche suhtup ngai ta chu. Hia chu tunia hi, inam sung uva, thil hoilou, thil phalou jouse hi, ilelhah lou uva, hiche pumpuma hi, lhagao Canaan gam chu ilhun thei lou diu chu ka insung mite ho. Ahile, anina chu Pathen tohgon hi anelkal u chu. Israel ten. Pathen chun Israel te chu gamtep gam apuilhut ding chu ama kitepna ahi a, ahivanga Pathen ataitom uva, nasatah a Mose le Aaron ho, Pakai lhacha ho jouse jong chu ataitom uva. Ahivanga Pathen in ipi asei em? Pakai in vang chun, amite chu chubangin kiphin henlang, hingjing Pathen, ijakai thilbol thei chu taitom u jongle, Pathen ngailutna chun, Pathen in angailutna chu amite chunga akoi jingin, hitobang chun eiho jong tunin Pathen lhagao thuphon, Pakai in a-o a eihivil uva, inam sung uva Pathen in athilbol anatoh hi, Israel te in Pakai natoh chu atohgon asuhmil uva, amaho tahsa lunggel ahat joh jah jeh a, Pakai in Canaan gam alhut dinga atohgon chu Pathen taitomna anei uva, amaho lungsoh toh a lam ajot phat uva Pathen in achung uva jat chom chom ana lhunsah ji chu imu uvin ahi. Hitobanga chu Pakai in jong eiho o a ihung vilna pau hi, tahsa mihem lunggel a isuhtoh phat uva hi, ihetthem thei talou chu. Nikhat jong chu kasei tan, hiche kapate ho khat chun, aman hiche lemchang chu Oxford Dictionary a hol chu amu lou chu. Lemchang kiti chu eipau hi a, nangin Oxford Dictionary a chu suhphet touphet thon lang, kum khat kum ni phet. Ahivanga atupa nahil them phat na chu, chu by chance ei bou ve atia le hetthem ta chu la. Hetthem ve kasei dan chu. Hia chu Pakai in eivilna, o a eivilna ho hi, nangin nachihna thepna aumdan chu. Theology nagajilna ho a kona chu kholdoh ding nagona, ahile um khat le, nachihna thepna tahsa lama nataitat ho a chu, hiche Pakai in o a eivilna pau hi, nakholgona le kholdoh ahi ve ta chu. Hiche eiho chihna ahi, eiho chihna dictionary a umlou pi. Hia chu Pakai Lhagao thuphonna hi jeh chu, Lhagao thudol mama chu naphotchet na val nahet thei talou ding. Hiche chu First Corinth bung 2 chang 14 a eiseipeh u chu la. Tahsa lam mihem in vang Pathen Lhagao thil ho chu akisan ji poi, ajeh chu ama din hiche ngolna hin Lhagao dol a photchet ding ahi jeh in, he jong hethei ji pouve ati chu. Tunia chu nangin nahinkho chu, natahsa, nalungthim, nalhagao, nahinkho chu Christa napeh a, Lhagao kaihoina noiya chu naum lou uva ahile, tu chunga Pakai in a-o a eivil u. Pathen in eipui got jeh uva, mun khat Lhagao Canaan gam lhutna dinga Pathen in a-o a eivilna pau hi ihet thei talou chu. Hiche nachihna ithepna uva hi ikhol kigot pa uva kihe jou talou chu. Abana chu ipi ham tile, Pathen in thilpha bol, achung uva thilpha bol, atei tom u chu. Ngjai sei tau chu, tui jong angaichat phat ule ape, sa jong nga jong aphat dungjuia Pathen in angaichat dungjui uva ape, vamim ho jong ape, manna avau, ahivanga kiphin teitei, kiphin teitei u chu. Hitabanga chu eiho jong, inam sung uva hi Pathen in neng lhingsetna eipeh u, gam le go kitup chetna eipeh uva, ahivang ikiloset u, ikipapset phat uva chu. Hiche ho hi kivahingna kham dinga Pathen in eipeh ho. Thil jat chom chom bolna inei uva. Black business ibol uva igam sung uva. Nasatah a pan ilah u chu. Hiche ho hi Pathen iti lunglhai ding ham? Khatvei social media chu atah hidem, alhem hidem kahet lou pi chu. Survey in bolna uva. Data khat ahin phodoh chu. Manipur bola black business bola list ahin tah tu. Khamthei black business bola kiman chu Pangal te chu iphah jou lou dan chu. Chomkhat jou le in phah diu hi. Jachat um chu la, na val hi chu. Kasei chu, atah hung maithei, alhem hung maithei, ahivanga kei lah dan le pom dan chu. Pathen in acha ilhen tauva le, aboh tham dinga Pathen in deilou pi uva. Hia chu Pangal ten black business abol vang uva news a hung kihedoh ji lou pi a. Eiho te chun khatvei ga bol le vo ilim u thang lei le. Aboh tham dinga Pathen in adeilou, ihiu chu. Pathen in eiho thotho, eiho. Hia chu chu hi bol thei nam hi pouve tia, ikhut ikisil uva, ikinunghei uva, Pakai lam ingat diu hi Pathen in adei joh hi chu ka insung mite ho. Tunin, Pakai in Israel te jong, Pakai in atei tom uva, Pakai mipa Mosi jong nasatah a atei tom phat a chu ipi sung tam tia le, Pathen in gotna apeh tah chu la. Pathen atei tom jeh uva chu Pathen thutanna judgment lhung ahi chu. Hia chu Pakai in ipi bol ta, gulsi hangtah khat chu ahin lhalut na, Israel mite, mi tamtah achuh lih hi chu. Achuh kha a, thi dinga um jong tamtah um. Hia chu Israel te lungthim chu hung khisuh bam a, akisih phat uva chu ipi Pakai in ipi bol tam tia le, Pakai in Mosi instruction abol tah chu. Mosi koma chu Pathen in ipi asei tam tile, sum-eng a gul lim khat asem ding, moljol a atahdoh ding, hiche chu Israel te gul chuh penpen thi dinga um ho chun, tahsanna tatho a chu hiche gul lim kisem chu avet uva le, dam dinga hi Pathen in agon kit ahi chu. Chubanga, Pathen lunghanna atohdoh vang uva chu Pathen in, amite ajep jongle, ngailutna ajep hi chu, alung ahei kitna diuva Pathen in ajep ji hi chu. Ahile tunia, hiche Israel te chunga thil kibol chu, achuhlih chu gul hi chu. Hiche gul chu a symbolic chu Satan tia kihe hi chu. Ahivanga Pakai in hiche gul chu amanchah a, Israel te lung kisihna dinga amanchah a, Israel te achuh chu. Achuh kha ho chu thi jong tamtah um ahi chu. Achuh kha a thi dinga tamtah ho chu, lung akisih phat uva chu, adamna dinga chu Pathen in thil dang agon lou, gul lim mama amanchah chu. Gul lim amanchah a, Mose semsa, hiche chu Israel ten avet uva, tahsan puma avet uva le, dam ding hi chu. Dam jong dam u chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahile hiche chu, tunin, hitobanga chu, Pakai in a-o a eihung vil u hi, hiche toh chun akisam keina um ahi chu. Hiche Israel te gul lim avet uva adamnau chu, eiho, Kukite theory hile kinom hih ve ta. Hiche Pakai lhagao thuphon toh hin, kimatna um ahi chu, akibahna um ahi chu. Eiho theory hile, iti dan a hiche chu, gul chu Satan hi chu mem. Evi hung lhem lhang chu, hiche Satan hung chu gul lim a hung a, hiche a chu Eden hon chu suhboh a um ahi chu me. Hiche gulim chu Satan chu me. Mi jong achu athi chu me. Hiche chu iti damtheina pang thei ding ham? Hiche gul hin mangcha chu Pathen hi ponte tia kidem ding chu. Kidang, kibang chat hi chu. Tu chunga lhagao in eivil nau. O, eivil nauva, hiche lhagao hin eivil jiuva, mit alam khat anasa, lhagao gilou engse na suhbo jong dam tamtah uma. Tahsa dam ding ngaicha dam tamtah uma. Lhagao a kipah a, lhagao a huhhingna changa, lungmonna dihtah neiya, mi tamtah kium chu la. Ahivanga, chihna themna calculation hin bol ho chu, Pathen toh Satan um thei poi, Pathen in Satan mang ponte atiu chu na. Ahivanga Pathen in Satan lim gul lou chu, amite Israel mi thangvah nang nang. Pathen in manmo nei poi. In mi jouse chu ama semsa hin, ama na mangcha thei e. Hia chu ho jong chia chu ho tabang um jia chu. Tunia hi Pakai in a-o a ivilna pau hethem thei talouvin. Thilha leng houte, itiu ta chu na. Thilha kithopi he evangelist te nang khu doi nei hon he tiu chu. Ahivanga Pathen mi hon, chidang namdang te ti talou, eiho nam sung jenga tiu chu. Ahivanga hiche thilha leng houte ihi nalai tauva, eiti i eiseikhum nalai tau. Hiche amahon amin phah nalai tauva. Va thilha lenggam asuhmang ding chu. Pathen thangvah in. Ama le alen lai jong anatoh thilbol chu Beelzebul ahi tiu chu. Beelzebul ahi ati lai tauva chu pansa a thilha lenggam kasuhmang ding ahi ti chu Pathen. Tunia jong Pathen in amanchah mo, imacha umlou pi. Gul jong chu Israel te a dam theina ahi chu. Tunia inam u phatchomna ding le lhagao a isochatna diu le inam u kihoidohna dinga chu thilha leng te jong Pathen in amanchah thei chu. Hiche lai hetna chu ilhasam behseh jeh uva iboi u chu la. Samuel, First Samuel bung 16 lang chu ive nai le, Pakai in, Pakai lhagao in Saul adalhah phat na chu, Pakai in lhagao gilou khat chu Saul sunga akhumpi chu la na. Chu, ipi jeh a Pakai in lhagao chu aladoh a, lhagao gilou engse chu Saul sunga um dinga chu phal ham? Saul kisuh-eng na ding chu ipi bola Saul chu kisuh-eng ham tile, David leng achan theina dinga Saul chu suhgim a um chu Pathen thangvah in um. Chutabanga chu inam u hi tahdohna ding le inam u hi sangtah Pathen in atundoh theina dinga chu galmi ten ahou leng ho, ahou ho chu Pathen in abol dia atohgon ho chu chua adasasa hung kiseidoh sah uva, eiho nam mite hi eiho chotpha a, kengtoh chotpha inei thei diuva Pathen tohgon hi bou chu Pathen thangvah in um. Mihon ijat sei jongle Pathen plan chu chu hi chu. Ahile Pathen in vantil gilou hung amanchah thei chu la, Abimelech le Shechem khomite kikah a Pathen in lhagao gilou engse akhumpi a, hiche khomite chu kina chu la, gal uva, thi uva, kidou uva, thi tamtah um hi chu la. Ipi jeh a hiche gam ni chu kidousah ham? Pakai in ami Israel te sochatna dinga lenggam ni chu kidousah. Ipi amanchah ham? Lhagao gilou amanchah. Tunia jong Pakai Pathen in galmin a imu uva that chimit dinga kigong te ho kah a vantil gilou engse jong Pathen in na atohsah mo hilou pi a. Hiche hetna hi lhagao a hi ikithum lou uva le lamvai gam hi tau chu. Ahile ipi hung ti tam iti a le Israel te hiche gul lim kisem le dam tau chu. Ahile hiche chu, hiche tahsan chu ahin chepi uva, gul chu jousen hiche lim kisem chu ahin hol uva avet vet kom tau chu. Chomkhat jouva chu Israel te a ding damna hijongle agilou pa kicholna ngai, kicholnga lou pi a. Hiche gul lim kisem chu agilou pan ahin suhboh kit ta chu. Ahin suhboh a, chomkhat jouva Israel ten, o, Mose in asem chu adampiu hi a, ahile hiche chu amahon Pathen a ahin gel kit tau chu. Tahsan veuvin navet uva ahile, gul chu ho chu navet na ahile, dam ding ahi tia thupeh neipa chu sumil uva, agul lim kisem chu ahin tahsan kit u ta chu. Ahin tahsan phat uva chu, Mose in asem chu ngense talouva, amahon modify ahin kibol uva, Nehushtan tia hi ahin kiminbol uva. Hiche Nehushtan chu ahou ta chu. Nehushtan amahon akisem chu ahou phat uva chun adam chom tapouve, ka insung mite ho. Dam chom talou pi uva. Ajeh chu Pathen in phat khat na dinga, gul in achuh ho damna dinga asem hi bou chu. Ahile tu kiche khang a chu Nehushtan tia ahin kisem phat uva chu, amahon Pathen thilbol theipa sumil a, milim tahtah pa chu ahin hou phat uva, Israel te lamvai tau chu. Chutabanga chu eihon jong, phat khat na Pakai in chulai a, missionary milui ho, pu le pa te khat le ni kitah pa pau chu, ihin hou pau chu, kum 100 centenary jong ihin manchai tau. Ahile hiche chu ihin chepiu le, Pathen ihou dan system u jong chu agilou. Israel te gullim akisem uva ahou tabang uva chu, Pathen ihou dan pau chu agilou pa kikum lam in asuhmil uva, kiging lou beh a um kah uva hi Pathen hou dan hi suhboh a um ahi chu. April 23 a lhagao thuphon hita sei chu. Nangho thutah a chon nam natam tapouve. Nangho lunggel a thutah in nakisim uvin, hiche chu keima deilam thutah pa chu ahipoi. Tun veuvin lang ana ngaipha uvin. Nangho milim hou ho le doi le ai hou ho sangin hiche manthahna lampi a chun nache tamjo tauve ti. Milim hou ho, doi hou ho khu nanghon alim tahbeh pa nakihou khah u ahi, ti chu. Ipi ham alim tahbeh ati chu. Chulai sei chu. Hiche ngaipha uvin. Nangho keiya konin thutah in nachon tapouve. Kei jeng sangin jong kalhacha ho, kei thu sangin nala jo tauve ati chu. Hiche chu milim hou dihtah ana hi ati chu. Milim hou kol ho khun alim asem thu uva milim tahbeh chu ahou chu. Hinge, mihem khut sem ho ahou chu. Na, sailim ham bonglim ham sem uva ahou chu. Eiho milim hou tiu chu. Nangho vang milim tahtah, mihem lim tahtah nahou uve ti. Mihem tahtah nahou uve tina ahi chu. Koi ho ham mihem tahtah ti chu. Keiman kalhacha ho, kei sangin kalhacha ho thu nanung tauve ti chu. Hiche lhacha ho chu, hinge, amaho chu lhagao a nu le pa ingai u chu. Tunia hiche a che khom ho jong kidong leu hen. Na pastor pa dinga vel ijat natao khah ta? En ngol a na pastor pa dinga ijat natao khah ta? Kitao ngailou. Hile hei. Pastor ho chu hat jing dinga kimong tahsan jeng chu. Amaho jong itahsan uva, hitia chu ama thu thua nun le, taona idel lou phat uva chu amaho jong chu attack anei thei u chu. Attack anei thei u chu. Hiche phat a chu. Gel a chu ipui phat a eiho chu kiche gam. Nangho nakitundoh u kalhacha ho. Kei thu sangin amaho thu nanung tauve ti chu. Hichu nangho hi milim hou tahbeh joh chu nahiuve ti chu la. Hia chu thil hi. Ahile. Geldoh ding jeh uva kasei hi. Pathen in ajada pen le, athohma pen le, Satan kipana pen chu spiritual prideness, lhagao kiletsah. Lhagao kihoithosahna. Lhagao mi kahi, kei Pathen cha kahi. Spiritual prideness. Hiche hi lhagao gilou ho kichepna, lhagao gilou ho kipana pen chu. Pathen a dinga douma um pen chu hichu. Pathen chate, Pathen lhacha chu angansepa, Pathen lunglhaina tong ding ahi a. Ahivanga amahon, tahsa lam natohdohna anei phatna Pathen kipah talou chu. Hia chu nangho hi milim hou tahbeh chu nahiuve, atia asei chu. Hia chu ka insung mite ho. Lunggel thah inei uva, ilhacha ho jong iteimo nau thu isei poi. Vantil gilou ho asei soh kei. Ama chu hiche hi, khache hi, asan hi, avom hi, abona sei soh kei chu. Hia chu tunia hi nang le ken itaopi u ngai. Oimo poute, chulai dem ho jong. Lhagao thuphon taitom ho oimo tapoute. Lungset jo hite, ngailu jo hite. Amaho joh chu itaopi uva lhagao chihna anei lou uva le, lhagao mitvah kona chu ahin vet lou uva le, amu chih thei lou diu mong hita chu. Itaopi diu ahi ka insung mite ho. Hichun tunin, hetman louva hi. Pathen ihou dan ho jong chu, inlam vaikhah u chu. Hia chu, Christmas ni ahung vil u chu la. 25 December ahung ven uva, 2023 a. Christmas iman dan ho jong, ihung sei uva, hiche hi tukum hi, keima lunglam tah, naman nau ahi ti chu la. Na, eiho Christmas bong tha ding, i ding chu ho bou, kigammang hita chu. Pathen chu ihou nau, ahivang ihou dan u chu, kigammang ta, milim hou ho toh, thakhat na, reng khat na, kiche gam ta. Hiche ho ilam vaiphat uva Pathen in, ihung suhdih uva, 2023 December 25th ni ngeiya chu ihung vil uva, iman ikimanchah dan ho le, aman adei, nikho adei ho jong, ijakai eiseipeh u chu. Hiche ho jouse chu, acha hina eiseipeh u. Hiche ho chu geldoh pumin, tua hi inam pumpi uva itao diu. Pathen lhagao thuphon, nampin ihetchet theina diu hin tao hite. Khatna a, namsung gamsung isuhboh jeh uvin Pathen henga ngaidam thum u hite. Pathen koma ngaidam thum u hite tunin. Pathen hi i nam pumpiu chunga hin lunglhai ponte. Gamsung i suboh tauve. Tengle, khohsah ding ho, don ding ho, Pathen in eingansena ho don louvin tahsa nopsahna hi i nam sung uvin ahat tai. Pathen koma ngaidam thum u hitin. Hiche lung i hei uva, Pathen a i kisih uva, Pathen in i chunga melchihna umlou beh a tahsa hite i che uva, tonsot damun i lut sang uva, Pathen koma melchihna i nam sung uva akoi dingin thum tau hite. Tengle hiche lai muna kimangcha Pakai lhacha dia evangelist teni jong attack aneh neh jeng lhon ahi chu. Taona i lhahsam ngei ngei ule amani jong mihem hi chu attack aneh jing kei lhon chu. Tanglou beh ahi. Chulai a kimangcha lhacha ho ding taopi u hite. Ama mimal lhacha ho Pathen in aman hong chu khat hintin, ama insung ding jong taopi u hite. Ajeh chu insunga kona hung lhepna hung lhung ahile, lai lhacha ho lhasam thei hi taopi u hitin, tengle anoi lama che counseling class hi che jing chong hi taona in jui jing u hite. Cha lhagao thuphon i het uva, i khahdoh uva, Pathen aw hi jasoh theina diuvin tao u hite. Lhagao Theng van vakho nunnem ti chu sao hitin, la dei lhana 17 hi dia. Hichu i bonchan ding u hitin, sao hitin, tua hung kiphong cheng chu. Taona hi geldoh uva, keiman taocheina kahin bol ding hitante. Ahile, natou ta diu te mipi te ho. Pathen loupina. Check, check. Hello. Hello, hello, hello. Check. Thu khat, thu kho tah khat ma kan dap dap e ma hi. Inu hi akiang chu neo khat ho to han doi lai ta, atup na ho chu. Chi hi, lai ho chu na. He, gam a thil a ten doi an bol u. Gam doi na. In an mu uva, akiang biana chi akiang jouse hi an pe uva. Ahile ipi dinga tah na bol ham tiu chu, ama kisei sou te ipi jeh a bol ham na. Akiang ho dupchat chu na lou kona, ati dupchat chu na hung vailhung a. Ahile atamjo chu thi man ji ahitai na, an ne apha sam ho dup in tin thi ji ta chu. Achu lou i kon jongle hoilai ipi bol na taona kiman le chu. Amaho hi na china chana na umai na jui ahi ti khu het ngai chu. Jesu mina kiman ta chu tung ka ama hi. Sei te ipi jeh a tah hi na bol ham ka nu hi. Hiche chu, wa, ka che nai bou chu. I na lo gon ham ama hi. Bible a na, jan le ka che le jan lai a ka mang a, uite teni ni pe in, ka ni, ka keng teni a. Uicha pada pada hing ti chu. Oh, uicha na kimusa na pe ji na. Ahile ama hi ipi da na bol ong na mu da. Alim hi na mu da. Anei go na yang sin hilou. Ka yang sin hilou ka mu da. Na mu da jing. Ama hi Pathen cha hi chu na. Na ning kital na mu da jing na. Ipi a susen ham? Ya, susen lou pi ka mu da chu. Na mu da hi chu, ka mu da hi ti jing chu na. Thil ho na vet da tah tah hi mu chu. Adei ngai jong lou pum mu da ti ho ve. Taona ka man phat le mu, ka mu da chu. Taona man di sa jong le ka mu da ya ti na. Hia chu gamkao to chi doi hi kitho ba chi a bol hin. Ka tha gon na tin. Ipi ham ipi na tha gon ham ama hi. Hang. Tha di na ti na. Tuna Jesu mina ka man hi nom am? Nom lou. Nom lou chu na. Ka nu hi na dalha lou le ka tha diu chu na he nam? Na he chu na le. Nan bol kit dem? Bol talou ding. Hin dalha jing to. Akiangna pen ho jong hung ladoh ding. Nangin muda jong le chun keiin kho kasah lou pi uva. Pathen cha hi chu. Nahe na? Kahe. Hin tokha kit tahi to. Jesu mina nadalha ding ta chu. Nang gamkao gamdoi nei a na le. Nahe nam katha diu ne tam le? Ha? Katha diu ta. Katha diu ta, sei ta. Ha? Nadalha nam katha diu. Nadalha diu chu. Kau ta ni kitho ja chu. Chance kan pe nei chu. Tha mang kei thei nei tau chu. Nadalha jo diu chu. Jesu mina dalha ta kama pot ta. Akama pot ta. Ani la kama ging tan pot ta. Biam, biam hung taro langa biam tau thang chu khat ve. Nupi hon namu nom de hung tare. Dalha ta, dalha le chang ta. Akama dalha ta, akama pot ta. Jesu mina. Jesu mina. Nanu chu nanpui tou am? Hoi ta di ta, hung phat ta nang. Jesu mina dalha. In the name of Jesus. Jesu min phat tau te, thilha gamkao phat tau te. Jesu min phat tau te. Jesu, Jesu min. Jesu. Amin suchop phat u te. Jesu min amin suchop phat u te. Jesu min. Ka kipah e. Bebem hi jania chu Facebook a kamu Bebem Touthang e, hina chu na. Bem Touthang hi GMFDI zone in ahung tai ti thu chu kajan. Kalut kha lou chu Facebook a kaga lut le kamun. A Bem Touthang momo la hung lou, koi ase hija kati. Acha chu ka in vam nunga aho ti bukim lou khun. A lim kikapi le kati vale ati. Akei chun vo, ahoi, ahoi khat. Dat nom o. Ivet le nervous chi liu lam kiti chu kachapa hen ahin, kihelou chong thun le. Aya chu GMFDI mun tahsan tah a, anu anpui a, anjun a tai counseling a jao ahin. Ikipapi uvin, ankou uvin Pathen damna pen tin Bebem jong. Kam khat toh gasei o. Nampi taona nahung kha lou ahin. Kipa umin, masapen a hitobang chanpha, phat pha lai muna, dama eipui lhung Pathen kathangvah in. Kipa thu kahin sei nom in. Ajeh chu kanu hi, adammona hi, ahung sot thim tah in na. Mission Hospital hi in, Kangpokpi Mission Hospital hi in. Alai hi mun tina kapui kavetsah hih le. Lou drip kikhai le ol ji, lou apiu le ol ji hita chu. Lou hu kichai le kan ji lou hi in na. Ale nat pe pai ji in. Chu, kanu jong hin, hiche lai GMFDI hi, YouTube ma navet jing khat hi in na. Ana ngaisang khat hi in, ken jong, kadem jong kati deh poi hijongle, taona mun khat hijeh chun taona kaja in. taona ka ngaisang in. Hijeh a chu taona ngaisang chule Pathen tahsan jal a chu tuni kho a hilai mun hin kiche le kanu hi damte inte ti chu tahsanna jal a chu. Jan hi chu dammo pumpum a hahsa tah a hilai mun hin kahin jon u ahin. Hichu hiche Saikul lam, Saikul toh lang lampi hesoh kei diu ahin, ahahsat dan. Hichu dammo pohna dinga chu hithei lou ahin. Hijongle kanu jong tahsanna neitah a, kinepna neitah a hi ahin jon ahin. Hichu keihon jong katahsan uvin, kinepna kanei uvin. Adamdoh tei ding lai mun a kona hin, damsel, damna bitna, chule damsel a in lang kajot diu hi katahsan in. Hichun, tuni phat tah a jong lai mun tah a, kei jong lai katin kha lou ahin, chule lai mun a kahung ni hi, ani vei channa hitan, khatvei jong chu kahung in, hinla taona in kana jao man pon. Hijongle tu chunga kahung hi, abul a pat in, koima kahung kok, tuin kahung a chu koima chan um nailou ahin. Seita katahsan val jeh lou le, kakinepna let jeh a chu, matah a kahung lhun u ahin. Hichun, kanu hi adamdoh tei ding kadei in, hichu koima, chaten anu dammo teng le, apu nat, alainat dan hi sang ahin na. Hichu ken jong, kanu adamlou hi, a-ol pet le khun ilungnom ahin, ahung natna, ahung kal leu teng le khun eijong kilhiso leu ahin, kive jou lou ahin. Hichun kanu damdoh tei ding kinem in, hichun, lai hung kikhom mipite jouse, tahsan chate jousen, taona nei kop leu chun damte inte ti chu, katahsan jal a chu kipa thu kahin sei ahi. Ibonchan taona nakop mu tin anu jong counseling jong ahin toh uvin avangpha uve. Counseling kichai chai le kataopi diu ahi. Kipa me. Kipa me. Ben Touthang. Nalhom. Bem. Anu dam ding angaichat ahin phon chu taonan jong nageldoh ute. Tun, mipi bonchan ding utin, Pathen navahchoi khom ute. Hello, hello, hello. Lhagao Theng, vanva khonung nem, saute. chan na tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai. Nangin Hepa, gitlounau, chonsetnau, khetlam pea nangailutna neikoipeh uva. Tuni chan geiya Pathen, nam gilou, nam chonse hijongleng Pakai. Tuni hin Pakai, kanam pumpiu khelna jouse neingaidam diuvin Pakai, nakoma ngaidam kahin thum uve. Pumpi uva neipeh diuvin nakoma katao uve. Tunin Pakai, kachapau kasopipa uvin, Saikul lampia kona anu dam ding ngaicha chulai mun ahin del. Atahsan hi nangin nasuhbulhit peh din nakoma kataopeh uve. Noi lama counseling che ho jong Pakai, achelhah jing lai hin Pathen nangin lhagao a navon dingin nakoma kataopeh uve. Hilai muna nangin namanchah nalhacha ho, ama mimal ahin insung aboncha nangin nalhagao a naumpi jinga, agiloupa natoh natoh Pakai nachomkhat jinga nadinpi jing ding nakoma kataopeh uve. Ijeh a chu hatchungnung ka Pakai Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Eiho nam sunga Pakai in ihung vil nau, inam pumpiu ilungdon nau jong khat in koi u hite. Vannoi thusoh, tuletua vannoi hotling thusoh, abana itaona diu toh gasam kei diuva kagasei nom khat aumin. I umnau, i chennau India government jong lungliu lau tah in aumin. Eiho sah nit nin jong vaipopan ihung vil uvin. Chu chu nungsei da tautin, ahin, tua hi India government lungdonna pen khat hi aume. Hiche hi ipi ham iti ahile, US te, America ten South Asia langa hi, Asia gam a hi ipi buipiu ham ti Indian government jong alungliu lau tan. Hiche hi tahsa lam jeng igel uva isei diu a chu kaseidoh ahipon. Lhagao lam ineina thei diuva chu kagaseidoh nom thu bou ahi. Vannoi lungdonna hi, adeh deh a India government lungdonna hi adang ahipon. Test a military drill ti chu galkap ding dan, gal a kigot ding dan ho kichuhna, vetlhahna anei pau hi, hiche Indian government lungdonna khat chu ahi. Vannoi jong alungdongin, ahivang thil ho hi ivet na hile, Pathen kamchang thutep ho hi inunung lam jong hin tin tengle, Pathen in eiho nam eijahsah ho thu toh chun ivet kah ahile, ti chu ahi. Hi drill abol u ahitan, USA te hin, Bangladesh a hi. Bangladesh chu in heuvin tu chunga Nepal ho, Nepal gam a thil lhung tabang a chu Bangladesh a jong chu public movement, mipi movement um a, gamvaipo ho jouse adalmang uva government thah kitungdoh, force namphu changa mipin pumphehna aphet khat chu ana um ahi. Ahile, tuhin ni 60 sunga hi USA ten Bangladesh a hi military drill ana bol u ahi. Khatvei chu July lha kichai lang chun Tiger Lightning ana tiuvin. Tiger Lightning atiuva, joint military exercise Bangladesh te toh USA ten nasatah a ana bol u ahi. Eitia jong Bangladesh toh US chu hitia kipolna chu umkha behseh lou. Khat chu Bangladesh chu seikham hilou. Khat le USA te dinga chu khotphang tabang meimei chu. Chutoh chun vannoi pumpi pu US toh chun hiche ahung kikoimat thei chu ipi jeh hintem. Abana August lha a chun Tiger Shark tin amin vo kit uvin military drill exercise bol kit u. Galkap dan te pia, galmanchah ho iti bol ding ham, galmi toh iti kidin te dem ti ho exercise ana bol kit uvin. Ahile anukhah pen a Pacific Angel 25-3 tin ana min vo uvin. Hiche a hin vang Bangladesh toh US bou hitalouvin Sri Lanka jong hung pang in. Ahile India koma cheng ho hichu. US te toh kitho a, military exercise abol khom u le, India government hi kiling hi chu tua hi. Ahile, hiche khu ipi a, Asia gam a South Asia khu ipi abol ham ti hi, vannoi jong kidang asah khat chu hichu. Ahile social media la hung kisei chu ipi ahile, social media a journalist ho, pressman hon study abol nauva, asei nauva chu, USA te hi Burma a lut theina dinga hi Bangladesh a hi base hinte. Burma chu lutna le junta kidoupi, democratic government semdohna dinga hatah a pang PDF ho support na kithopi, chulai la chu eiho nam jong pang ahi. Hiche ho kithopi a chu che a, Burma hi democratic government, democracy a kivaipohna khat chu semdoh ding hi nasatah a pan alah u hinte ti chu min asei e. Ahile, Bangladesh government vaipo hon jong India government koma thuguh tobanga ana sei a, chomkhat jouva social media hung thang. USA te hin, adia Bush hin, USA te hin, Asia gam lang hiche India North East gam huop hin Christian country khat tundoh ding ti in USA ten vision anei e ti chu social media hon ana sei. Ahile, hiche hin India government alungleu lauvin, news a jong ina mu diu ahi. Tarik 25, tulha, tarik 46 sung hi Indian Air Force in operation abol ding ti hi news a kisei. Hiche hi amaho gam kichin, India gam kichin a hi Air Force hon jet fighter a gam hi akhol diu, operation abol diu ahi ti hi thuthang um ahi. Ahile, hiche ho hi ivet uva ahile, eiho gamsung jong hi thil kidang khat, eiho tha a kon hilou, thil chombeh a kon a foreign influence khat hi hung um a, igamsung adeh deh a chilang gam a, Bangladesh hin, Burma hin, India adeh a North East tongkha gam jouse hi thil khat hi soh ding ham ti hi mipi lunggel chu ahi. Ahile ho Pakai ocheng chu ivet na hile, Pakai in nangho nam khohsah ding le buipi dinga, nagam vaipo pau sanga lethum a hat jo ken katundoh peh uve ti chu na. Chu chu ivet na hile Pakai hin hilanga a-o a ivil uva, van toh keu chu hilouva, tahsa lama jong hi Pathen in lam chom chom a hi isuhling uva, eiho lhagao lama ihatna diu le tahsa lama jong dinmun khat kicheh a um theina diuva hi Pathen tohgon ahi ding o ti jong hi mihem lungsoh tua chu aumin, hiti mong itia chu kimoh sei thei lou hi. Ahivanga chulai Pakai in ivil nau le, nangho nathum u hi imacha ahipoi, ken kagonpeh alen ati chu na. Tengle nangho hi nam neocha hijong min navel u jongle kei a dinga vang ken ka le Pathen phatna ho le hitobanga thil um vanga eiho kilungleu lau lou pia na, ipi songna khoh lou pia. Abana tulai tah a social media a kithang vannoi hotling thusim chu ihet diu katahsan in, Gaza gam a thilsoh chu, Gaza gam a ipi soh tam tile, Gaza mun hi gal kidouna mun, lenggam khat athaneina ahin jehdohna mun, ahin jehdohna mun, hiche lenggam thanei pen kisuhchimna mun, gal le tol in ata chu Israel te khang, Mosi khang a patna ana um, Philistine ho ana toupha, Philistine ho suhchimna umna mun, hiche gam hi Rome government in atoupha hitia chu, lenggam khat hi khat atoupha hitia chu, khat in asuhmang kit hitia chu, gal mun mong mong a ana um Gaza hi. Hiche lai vannoi in thusim asei a, avetna, kidah um, gal chamna umlou tia, mun neo pen hijongle min hitia amu. Tulai tah a vannoi a amaho thusim kisei hi gao mang tobanga jong amu jong um, kimkhat chun atahtah kamu e tia, pon in chimna ho, gal muna mi thina mun ho a amu jiu. Pon bang le kisil khat vah le amu jiu. Ahile hiche chu abang kom le insunga hung lut ji, kot kikhah bing chet jongle insunga hung lut thei. Amu jiu. Ahivanga chu ana seidoh ji lou. Thil tamtah aum. Ahile chu chu ipi ham iti ahile, hiche aumna chun a-o in ahoupi jiuvin. Lungmonna galmuna um ho chu, neh ding chah ding neilou, in le lou kisubanga genthei tah um ho, hiche gam mi hette ho chun, hiche pon bang le kisil a, abang le amu thei u, abang le amanga kilah ji. Hiche chun chamna, kipana thu aseiyin, hiche ja ho chun, chubanga Gaza muna genthei nasatah thoh ho chun kipana jeng anei uve tiu chu. Ahile hiche chu mi ho chun, lhadam tabanga jong sei jong aumin, ahivanga aja ho chu, hiche a-o ja ho chun kipana anei uvin, hiche hi, hiche pon bang le kisil chun, kei hi Messiah chu kahi, ati ji, atiu chu. Ahile Islamic chu, Islam, Muslim gam hi chu, Gaza chu. Allah Pathen houte ahiuva. Ahile hiche Allah Pathen houte ho chu, hiche o ja ho chu, hiche o aja uva kona chu kipana lungmonna anei uva. Christian alam khat le Pathen Jesu Christa tahsan hi akibebe kom e tiu chu. Hiche koiman akham tang thei talou. Thil che hi chu. Ahile, hiche seina uva chu, hiche aumna, pon bang le kisil aum umna chu, tahsa damlou ho jong adam ji atiu chu. Dam ji, ahile athusei angai uva kona chu lungmonna jeng, kipana jeng hi asei uve ti chu. Hiche chun, hiche hi Messiah kiti Pakai Pathen chu ahi tin, atahsan akibebe kom e tiu chu. Ahile chu mi asang sima kona hung kilah phat chu khat in, ahin sei le ken jong alim amu tan le thil dan chu kitoh chat chat in, achi in tuhin, Gaza gam a hin, gal a lung le hem tah um ho chu, hiche thu hin akisaboi uvin, gal um lam jong ahei tapa, ahei tauve ti chu na. Hitabang chu, amun mun a hi thil lhung thil soh ho ivet na hile, Pathen in eiho jong, eiho vang chu hile, a-o chenga hung vil uva, na. Teng le doh nom sah nom inei phat nung le, Pakai in amanchah nom nom amanchah ahin sol jia na. Thil kidang chu, mi ho vang chun, hinge, a-o aja a lim tabang amu, eihon vang a-o a ija uva. A-o chenga ihoupiu hiche eihon jong ihetthem theilou chu. Hilanga chu Gaza Strip langa jong chu, adem a, anil a tamtah um. Ahivang a-o ja ho chun, ei, Pathen momo hita lungmonpiu, mi sei lam jong, min adem jong chu, tahsan talou chu. Nom talou. Chutabanga chu chulai muna jong Pakai in ivil nauva. Ijat sem utin, dem utin, ijat sei lou hen. Hiche lai muna lhagao helna changa, tahsa damna chang ho chun asei lep theilou diu ta chu. Tabang chu. Hichun Pathen lhagao natoh kiti chu, tahsa mihem calculation a chu ibol uva le, imu jou lou diu. Ahichat chu imu lou diu mong ahi ti chu iseidoh nom ahin. Taona bi nina a iche diu ahin. Chuna dinga chomlam tah a, phat jong kichai ding ahi tin, chomlam tah a iseidoh nom ahi. Joel bung 2 lang khu ivet na hile, Joel themgaovin, amite koma ana sei, napon botkeh louvin nalungthim joh botkeh in ti ana lhangsam thu hi. Hiche hi taona iman diuva igeldoh diuvin, temna kahin neijin. Tunin, inam pumpiuvin, tahsa lam lunggel jouse hi lelhah uva, tahsa lam pon botkeh hilouva, lungsung, ajeh chu Pathen chu lungsung vepa Pakai ahi jeh a chu. Ilungsung pon u hi ibotkeh louva ahile, Pathen lhagao ocheng hi ijah theilou diu. Pathen in inam u hi atun ding bang le igotpeh u phat ho hi ahi ding banga lhung lou ding ahi ti iseidoh nom u ahi. Hia chu Psalm number 51 chang 17 a kisei. Pathen lungleng vaiya kisih hi kilheina sangin adei jon. Hijeh chun lungleng vaiya kisihte nahsah mo ponte ati chu. Lungleng vai tah a kisihte chu Pathen ataona asang e. Tunia hi tahsa lam pon botkeh hilouva lungchang ibotkeh uva. Pu German asei chu la, tuchung kataona. Lungchang botkeh atiu na, pohkeh atiu chu tuchung kahe ati chu. Hitabanga chu, hitabang pohkeh, lungchang pohkeh leuva chu, Pakai ibel teng ule, hiche puma Pakai belte le koute chu Pakai in a-o ajah teitei ding ahi ti hi iseidoh nom ahin, tunin nang le kei kichihsahna, kiletsahna, kihoithosahna, thangthipna inei ho jouseu chu ipeilhah diu hi Pakai in eikou nau chu. Hia chu lungtah te ahi jeh uva chu 0 degree, zero level a i umna diuva Pathen in eiho tatoh chatna lungtah te ho suhnemna dinga gal ahin tildoh piu. Hiche gal hin tildoh lai uva chu ve tong abul til a chu voi lai dimdim kom u chu na. Hinge taona kipat masang chu kati. Jamna ding ithei lou phat uva chu, chilai hi ibel bel kom uva na. Pathen lha, Pakai lhacha hong tamtah hung chu. Hitia chu um dinga chu Pathen in adei u chu. Tua hi Pathen in gal hi eituh kit pi phat uva hi, ilungmon kit u ta chu. Ageina lam kihe talou. Koni ja het, akhoh jo cheh Pathen in eihin tildoh mai thei u chu. Hung jai sei hong chu, igamsung vang lhung mai thei. Na, date 25 ma pat na khu, jet fighter ho, eiho langa hung len le kha hung le, ilungdon lou diu dan chu. Hiti Pathen in eiho chunga hi tohgon anei. Hia chu tunia hi, kanam mipite ho, hiche gel puma hi, taona iman diu hintin, taona achaina iman na diuva hi. Nampi lunggil tah a kisih theina diuva. Pathen henga itao diu. Adehset a, nampi iti teng ahile, ko khat, particular khat chu iseidoh louva ahile, hithei lou hi. Hia chu nampi iti teng ahile Pathen in, nampi pu dinga angense. Hou lhacha natong ho ahin, haosa ho ahin, nam lamkai ho, nam sepai ho ahin. Amaho hin Pathen in alungsung u avet ahi jeh a chu. Amahon hin lungthim kisih tah a, lungchang bot keh leuva hi Pakai akou theina diuva. Amaho changseh a dinga hi, tuhin taona neiu hite kati ahi. Hou lhacha natong ho ahin, tengle nam lamkai ho, nam sepai ho. Eiho Manipur a um, inam lamkai ho. Hung jon thusoh themkhat khat hung seiuvin. Pathen in iumnau gam thum hi. Hiche sunga hi Pathen in. Pathen lung lam chu ihet uva, Pathen lunga chu iche theina diuva, nam lamkai ho dinga itao diu hi. Aban le, lhagao mitlhi twi kithum u hite. Nampi lhagao mitlhi twi thum u hite. Ajeh chu hiche lai muna mitlhi twi ito khom u hi. Pathen in na atoh a, Michael Vantil dinga jong tha apanga. Hiche mitlhi twi u hin, inam u hi atun ding ahi bouve. Hichu nampi mitlhi twi ihou theina diuvin, Pathen koma tao u hite ti chu iseidoh nom u ahin. La khat sao te. Sot jong minute 5 khat nei uvin na. Akhoh poi la khat sao hitin vel sem lou dingin. Leiset loupina kahol lai in ti hi. La deilhana chu 176 le kilom. La deilhana. Chi sao hitin. Hutin, Pastor Ngamlun in, taochaina le phat ho jouse, kum khatna hin neipeh diuvin, Pakai minin temna kahin nei e. Hello, hello. Nacheilou mun aumlou. Hallelujah. Na min loupi ka thangvah uve He Pa. Na phatthei jeh hi akidang na lom. Mihem keima hon ima ka het lou lai uvin jong, ka chan diuvin Pakai nikho loupi tahtah nanga hin nopna ka nei theina diuvin nei thupeh ho tuni chanin ka gamsung le Pakai ka namsung uva jui lha um jing jeh in na min loupi ka thangvah uve. Mun chom chom a um insung mite ho, keiho vang Pakai tahsa mihem hina jeh in, ka kilungngaito nau lhahsap jeh in ka nam jat u jong ka kihet jou gam tapouvin, hijongle mun tina ka het lou gam chan uva kona ka nam mite ho, cheng ho, lamkai ho dinga na panpina ka hin thum uve. Pakai tuni ka kimanchah nau sunga na thu henga ka kihilna ho, ka kiseipeh ho, nam damna le phatthei channa in vang nei bohpeh jo diuvin na koma ka hung tao uve. Pakai ka kikhop khom nau sunga ka bolkhel ka seikhel ho nei ngaidam un lang, kitup keicha jona eipeh nau ban jomin, jinglam nikho a jong Pakai kitup mama ban son thei cheh jo dingin ka hung kikhen doh ding kon hichan nei puilhung nau chunga kipa thu hin seiyin, malam hinkhoa na lungsetna na panpina Pakai Jesu minin ka hin thum jouvin ahi.